Дыҟоуп џьара уи сылаԥш зықәшәаз, уи иалнахыз сгәы, сгәы иагәаԥхаз. Знык снеиҿаԥшит, ԥхыӡ лабҿаба, лаԥшыла снеихыст, раӡныла дкәаба, исхьыӡсон ақәа, сыԥсы ҭанаҵон, исхьыст унапқәа. Уаргьы сугәаԥхон, уаргьы суҭахын сара сеиԥш сгәыӷырҭа, усыхәаԥш ҽазнык, усыхәаԥш еиҭа. Зны ҳрылан ауаа, зны адунеи зегь ҭацәын, еизишаз Анцәа ҳара ҳакәзар сҭахын. Гәында, зегьы ирзымдыруа хԥа сдыруеит сара бара бзы. Бҭахума ибасҳәар? Саргьы исзымдыруама? Ус иҟаҳҵап, ҳшеицәажәо ибасҳәап. Бареи сареи курск аҿы ҳаицтәан, ҳҩызцәа ирацәаҩны ирҵаҩцәоуп. Насгьы аԥсуа бызшәа ддырҵоит. Зны-зынла схәыцуеит, абыржәы, абри аминуҭ азыҳәан ҳҩызцәа шаҟаҩык аҷҷаҳәа ашколқәа ирыҩнагылан ахәыҷқәа аҵара ддырҵозеи ҳәа. Бара арҵаҩра бҭахӡамызт, усоума? Зны-зынла саб сигалон аурокқәа анимаз. Уи аурыс бызшәеи алитературеи дрырҵаҩын, иара убасгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи дрырҵаҩын. Ус, нас, ауниверситет санҭало, сара афилологиатә факультет, аха сырҵаҩхандаз ҳәа, санхәыҷыз иҵегь сҳақьымхар сҭахын, избан акәзар, сан дмедицинатә усзуҩын, ахәшәтәырҭа еиҳабыс даман акыр шықәса. Афилологиатә факультет санҭала, нас, хымԥада, арҵаҩра атәгьы уа иҟан, ҳара ҳауниверситет иалгоз, ҳа ҳфакультет аҿы абжаҩык ма рҵаҩра ицон, егьырҭ абызшәадырра анаука алырхуан, даҽа шьоукы аиҭагара. Сара сыҟан асахьаркыратә еиҭагара, аспециализациа ҳәа изышьҭаз, убри аган ахь акәын сахьыҟаз, аиҭагара. Сагьалгеит, адипломгьы сыхьчеит, сахьаркыратә еиҭагаҩык, литературатә еиҭагаҩык лаҳасабала. Зны-зынла бара бзы ус рҳәоит, лара лажәеинраала ахәыҷы иԥсихологиа амоуп ҳәа иаанаго уиоуп, нас, ахәыҷы иеиԥш аԥсҭазаара иҿыцны избо ҳәа. Аха сара ус сахәаԥшӡомызт ахаангьы, сара схәыцуеит, бара былаԥш иаахмырԥаӡакәа, шәымҭагьы иаахмырԥаӡакәа, апоезиа иақәкын ҳәа. Зегьы реиҳа ихаданы ибыман ҳәа сгәы иаанагоит апоезиа, егьырҭ зегьы-зегь раԥхьа игылан ҳәа. Усҟангьы издыруада зегь раҳа ихадароу акоуп ҳәа зысыԥхьаӡаз? Иҟалап убас сазхәыцуазар. Избанзар, бзиа избозар акәхарын абри аус. Ус, нас, санхәыҷыз уиаҟара сазхәыцӡомызт, хымԥада. Нас, аҵара, ашкол, ауниверситет, егьи, аха зегь раҳа сара сзы ихадаран убри апоезиа, убри алитература. Издыруада, сҭаацәа рҟынтә исоузар, саб иҟынтәи убри зегь раҳа акрышаҵанакуа аилкаара, избанзар, зегь акоуп, убри сабгьы аԥхьа иргылон. Сара сҵараҿы сахьыҟазаалакгьы, ма аиҩызараҿы бхабмыршҭлан иҳәон. Избанзар, аԥсҭазаара иахьабалак уагар алшоит, ус ами? Имҩаԥиҵон. Еснагь иҳәон, зегь раҳа ихадароуп абзаҩроуп. Убри, уи адагьы, нас, аҩнгьы уи акәын, ашәҟәы рацәаны иҳаман, абиблиотека бзиа ҳаман, ашәҟәыҩҩцәа ҳаҩны иаахьан ирацәаҩны, ашәҟәҭыжьырҭаҿы аус зуа, егьыс ашәҟәыҩҩцәагьы санхәыҷыз нахысгьы издыруан, еицырдыруа Нели Ҭарԥҳа лоума, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа роума, рацәаҩны ҳаҩны иааихьан, саб ҩызас дрыман. Убри аԥсҭазаара зегь акоуп, алитературатә ԥсҭазаара ҳаҩны иалагахьан сара санхәыҷыз инаркныгьы. Нас саб дыҩуан хазы иман ауада, еснагь исгәаԥхон убра аҩналара, аха уа ахәыҷқәа наишьҭӡомызт иара, уа иҟан ашәҟәқәа, уа иҟан амузыка бзиа, пластинкақәа иара даара бзиа ибоз, иҟан астол, абри аишәа дахьыҩуаз. Убри зегь сара сзы абри џьашьахәык иаҩызан убрахь иҵәахыз. Ауада абри аԥсуа лакәқәа рҿы иҟамло, уадак убра иҵәахны, ма патреҭк ҵәахны иҟоуп, ауаҩы дахьнеир ахьыҟамлоз. Аха саб даныҟамыз, еснагь сыҩналалон. Аиеи, уа ашәҟәыԥхьара даара бзиа избон, убранӡа иҵәахны саԥхьон, избанзар, уиаҟара азин сырҭаӡомызт аԥхьара. Ирацәаӡаны асахьаркыратә литература, избанзар, сықәра иақәнагогьы иақәнамгогьы зегьы срыԥхьахьан. Аха убри иахьалухуаз аҭыԥ идыруан иаразнак. Аха сара убас иалсхуан, иара изгәамҭартә еиԥш, егьаласыргылон данааиуа аламҭалазы. Избанзар, игәеиҭон нас сзыԥхьоз. Изхысҳәаауа, издыруада ахәыҷы дахьымҩақәуҵо акраҵанакуазар? Ихадаран сара сзы алитература, апоезиа. Иаша бҳәеит, уи ииашаны иазгәабҭеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы апоет уизҵаар, уажәеинраалақәа ирҳәозеи, ма ишԥауҩуеи ҳәа, уи акагьы аҵанакӡом, издыруеит. Аха ашықәсқәа, акыр шықәсқәа сахьахәаԥшуала, апоезиа сара сзыҳәан иахьа иара автор иакәхоит. Автор иоуп, избан акәзар, убра зегь рҽеиздыркәкәоит. Иара аҟазара аԥсабара ахаҭа иалухуа, убри уара ухәыцрақәа ацлоит, уцәаныррақәа ацлоит, уԥшра ацлоит, улаԥш ацлоит. Убри аҟынтәи бара ишԥабыдыбкылои абри бара бпоезиа злахәу аԥсуа поезиа? Аиашазы, аԥсуа поезиа даара ибеиоуп. Ибеиоу поезиоуп ҳәа убас сгәы иаанагоит, избанзар, иаҵанакуа амҽхак иара аԥсуа бызшәа ахаҭа поезиа бызшәоуп. Са сгәанала, арҿиара, апрактикатә бызшәа иҟоуп, еиуеиԥшым абызшәақәа, иаҳа ипрактикатә бызшәақәоуп, иаҳа даҽакала абри аԥсуа бызшәа ипоезиа бызшәоуп раԥхьа иргыланы, ирҿиара бызшәоуп. Избанзар, аиҿырԥшрақәа, асахьаркыратә абри аобразқәа ҳәа изышьҭоу асимволқәа даара ирацәоуп, иара абызшәа ахаҭа иамоуп. Убри аҟынтә аԥсуа поезиа, нас ахәыцра ҭбаан аҵла, даара иџьашьахәны, иҭбааны, иҭҭәааны ҳаԥсуа поезиа раԥхьаӡа еиҳарак адунеитә поезиа ахь сылаԥш хан сара. Ауаҩы данҿоу ирацәаны идырыр, иҵегь изымдыруа идырыр иҭахуп, аха уажәшьҭа аамҭа цо ианалага, иаҳа аԥсуа поезиа иаҳа еилыскаауа салагеит. Ус угәы иаанагоит, уанхәыҷу ма аҵара ануҵо, абри аԥсуа поезиа мацара, адунеитә поезиа, сара сзы иахьагьы, нас, уи акраҵанакуеит, интересуп сара сзы даара. Аха сгәы-сыԥсы иазааигәоу зегь раҳа уи аԥсуа поезиоуп. Ахаҭа, хымԥада, аҩра иалаго зегьы уи анырра рнамҭар ҟалаӡом. Иара убасгьы афольклор, убраҟагьы иҟами апоезиа, жәлар рпоезиа. Жәлар рпоезиа иаамдан аԥсуа литература андәықәла инаркны амҽхак даара иарҭбааит. Ҳара, ус уҳәар ауазар, апоетцәа дуӡӡақәа Анцәа иҳаиҭеит. Игениалтәу, нас уи ажәа уриаҟара бзиа убаӡом, апоетцәа дуӡӡақәа ԥсабарала, убригьы ҳара ҳзы инасыԥны иҟалеит. Ирымҳәои ус, ҳара ҳлитература ҿаԥыцтә бызшәан ҳәа, ииашаҵәҟьаны ҳҿаԥыцтә бызшәа ирҿианы, бара ишыбҳәаз еиԥш, ҳбызшәа поезианы иахьанӡа иаанагеит. Сара убри сазхәыцуеит зны-зынла, бара бҩышьа санахәаԥшуа, бара бзиа ббоит ажәақәа реидҳәалара, даҽа ҵакык рыҭара. Бгәы ишԥаанаго, ишԥамҩаԥысуеи абри ажәақәа реидҳәалара? Аҿаԥыцтә бызшәаҿы иузыҟаҵаӡом уи. Сгәы иаанагоит, аҩыра умазароуп убас еиԥш експериментқәа алабораториа ҟауҵарц азыҳәан. Бара нас, ус аҵара иашаӡам, аха усгьы зегьы акоуп, даара интересс исымоуп абри бара бажәақәа шԥеидҳәалахо. Сыздыруам, ус сара ажәақәа ԥшааны еидысҳәалаӡом. Дара-дара еибаԥшаауеит урҭ ажәақәа уамашәа, нас дасу атемақәа адунеи аҿы ирымҳәац атема ыҟаӡам, ус ами? Аха урҭ рформа, аҳәашьа еснагь иҿыцуп. Убри ауп апоезиаҿгьы, дара реидҳәалара ҳәа, бара ажәақәа реидҳәалашьа иахьымаӡоу ҭыԥк аҿы убри мҩаԥысуазар ҟалап сгәанала. Ауаҩы ихәыцрагьы акәӡам, иахьа уаха дзызхәыцуагьы акәӡам, џьара иҩуеит, абри асахьа анҭырхуа асахьаҭыхцәа еиуеиԥшым ашәыгақәеи реидҳәалашьеи реицааира еицааиуеит дара еибаԥшааны. Зны-зынла ауаҩы арҿиара инапахьы иааигаанӡа, аҟазара дҟазоуп ҳәа дҟазан дҟалаанӡа, убысҟан иахьаҭыԥым анааиуагьы ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит ажәақәа. Уигь даҽа ҟазароуп урҭ ажәақәа рҭыԥ аԥшаара. Иашоуп, аҩыратә иаҳа иҳараку культуроуп, аҩыратә культура. Уи аҟалара даҽа лаԥшҳәаак аатра, уи даҽа ҩаӡарак ахь ҳнанагеит аԥсуа литература анцәырҵ инаркныгьы. Убри атрадициагьы анырра ҟанаҵоит, хымԥада. Сыздыруам, сара нас санаԥхьозгьы абри уамашәа иџьоушьаша ацәаҳәақәа ракәын бзиа избоз. Абри апоезиа ихааӡа угәы угәалаҟазар ҟанаҵоит, аха иара џьоушьалароуп. Санаԥхьо, иоригиналтәу ахәыцшьа сара интересс исыман есымша. Ақәа иаԥшаауеит иацәыӡыз, адәы иқәуп, аӡқәа ирҭоуп, избеит агаҿа ишыӡхыҵыз, ашьха нхыҵҟагь ашьҭа гоуп, инеиуеит сҳаракь хәыҷ иахьынҳалан, аҽахырҳәҳәан исҿаԥшуеит, ҵыԥхтәи аԥхын сацәыбналан, сынтәатәи аҿы иԥшаауеит, бара боуп, аҳәоит, исцәыӡыз, уара уоума, иузҵаауеит, ақәа зшәыланы изшәыцыз, иаҳзымбатәбаран ҳаихәаԥшуеит. Ауаа ракәзар, ақәа цәыӡқәа адгьыл иқәноуны изышьҭоу, иаҟьоит ажәла ақәа рыцқәа, аҿаарыхуа ажәла аҵоу, ауаҩы ижәла адгьыл иалоуп, анцәа дыҟоуп лаҵаҩыс, ақәоуп ажәлаҟьара зуалу, амроуп иҟоу ныҳәаҩыс. Зны-зынла иугәасҭоит, зны-зынла акәӡам, есымшагьы убас иҟоуп. Бара ауаҩы банихәаԥшуа, акы баназхәыцуа, раԥхьаӡа банынаихәаԥшуа, мацәыс хәыҷқәак былаҿы иаацәырҵны иаразнак рҽырҵәахуеит. Сгәы иаанагоит, убысҟан ауаҩы иакәу, ацәырҵра акәу акы ицәгәабҭоит ҳәа. Ну, ауаҩы санихәаԥшуа, иара илақәа роуп игәасҭо. Сыздыруам усҟан асаркьаҿ, уи интересс исымаӡам са сылақәа рҿы иҟало. Иара иҿы, иара ауаҩы, иара ихаҭа. Апоезиа башьҭоуп уаҟагьы, сара убыс. Сыздыруам сзышьҭоу апоезиоу. Иахьа бара бызҵагылоу рацәоуп. Бара зда ҳамам афонд, аԥсуа бызшәа рҿиаразы афонд беиҳабуп. Ҳконституциа аиҭага бавторуп, ажурналқәа рҿы, агазеҭқәа рҿы аус рыдыбулоит, ахәыҷқәа рзыҳәан баҿуп, иҭбыжьуеит ашәҟәқәа, уи адагьы афильмқәа бырҿуп, бызҵагылоу рацәоуп. Убырҭқәа рҿы абри бара былаԥш аахмырԥаӡакәа изықәку апоезиа ишԥаабуеи дара, ишԥаицыббои? Афонд аҿгьы даара рҿиаратә усура мҩаԥысуеит. Избанзар, афонд аҿгьы ашәҟәы, ахәыҷқәа ирызку афильмқәа, амультфильмқәа, зегьы абри ахәыҷқәа рыкәша-мыкәшоуп еиҳарак. Абызшәа аганахьала ҳара аус ахьаҳуа, енциклопедиа ҳалацәажәома, асахьаҭыхцәа иаҳзаарго асахьақәа ҳрыхәаԥшуама, ашәҟәы еиқәҳаршәома, мамзаргьы алакәқәа роума. Абра имҩаԥысуа даара, ишԥасҳәари, убриаҟара арҿиара ус иадҳәалоуп. Ауаҩы аамҭа имнахуеит, хымԥада, аха ауаҩы иԥырхагаӡам. Избанзар, иара апоезиа иацәыхараӡам. Аиеи, но аамҭа хымԥада иумнахуеит, уигьы аспециалистцәа рыԥшаара, урҭ нас напхгара рыҭара, ауаа дара-дара реизыҟазаашьа, нас аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, иара ахаҭа ауадаҩра, иара ахаҭа, абра угәы мбылуазар, ииашаҵәҟьаны, абри хьаас иумамзар, иузыҟаҵаӡом. Зегьы аакажьны стәаны сыжәеинраалақәа зыҩлар сылшоит. Аха убарҭ ажәеинраалақәа зҭаххода, иахьа ахәыҷқәа рзыҳәан ҳара ус ҳамур? Ара ҳара иҟаҳҵо акырӡа иаҳанӡангьы аҟаҵара аҭахуп. Акырӡа. Аҵакы даара идууп. Избанзар, абызшәа ҳҭагылазаашьа. Ҳара иҩуагьы бызшәа ҳадҳәалоуп, хымԥада, иара ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Убри иҩуа уаҵәы иаԥхьо дҟаларц азы, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь абри ауаа ирҭаххарц азы, нас абарҭ ахәыҷқәа адунеи иахырҵәаны, абас иҟоуп ҳа ҳкультура, абас иҟоуп ҳа ҳбызшәагьы, ҳлитературагьы ҳәа, абас иӡырганы ирыманы ицаларц азы, ҳҳәынҭқарра ыҟазарц азы, ҳажәлар ыҟазарц азыҳәан убри зегьы аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳабиԥара иааџьоушьартә еиԥш иҟаз аусқәа мҩаԥаҳгеит, аԥсуа ҳәынҭқарра ахы иақәиҭны иҟаҳҵеит, ишьақәҳаргылоит ҳәа ҳалагеит. Аха убри инаваргылан, иара убри аҟара зҵазкуа ҳбызшәа ашәарҭа еиҭаҳаргылеит. Сгәанала, ҳара ҳауп изыгхо, ҳхәыҷқәа аԥсшәа ахьырымҳәо, мамзаргьы бааԥсны иахьырҳәо. Бгәанала, бара ус базхәыцуама? Аԥсуа бызшәа апроблема аауеижьҭеи, иалагеижьҭеи акыр ҵуеит. Дырмит Гәлиа ихаан инаркныгьы, Дырмит Гәлиагьы ихаҭа ари апроблема атәы далацәажәон еснагь. Ҳхәыҷқәа абыржә иахьа ирықәхо уи ҳа ҳауп изхароу, хымԥада. Избанзар, ахәыҷы данхәыҷ инаркны абри абызшәа ахаҭа убас иара ихатә, иара ибызшәала убриаҟара аҩымҭа ссирқәа, ашәҟәқәа иҳаркыроуп, сахьала иҟаҵаны, аҩаӡара ҳаракны, аполиграфиатә ҩаӡара, иара инаало, иара аҩымҭа ахаҭақәагьы, иара иқәра иаҵанакуа, убриаҟара игәарԥханы даԥхьозароуп. Ҳаи, шьыри, закәытә бызшәоузеи, са сбызшәа са сызлацәажәо. Ишԥахазыноу, адунеи аҿы иахьабалак ухы иаурхәар шԥауеи? Абри дазгәдуны дазхәыцуа, убас еиԥш ахәыцра ихаҿы инаҳгартә иҟаҳҵароуп ҳара. Убри аҟынтә иара иаҳҭо, иҳаркуа зегь хазыназароуп, зегь ԥшӡазароуп, зегь ҵакыла иҭбаазароуп, иҟәышзароуп. Убри ҳазхәыцуеит есымша, избанзар, ҳара иҳагугь ҳара ҳҭаацәара иҳагрыжьыз акәхап, ҳхәыҷқәа ирыгугь ҳара ирыгҳажьуа убри ауп. Ҳаргьы иахьынӡаҳалшо убри ҳазхәыцны, иалхәдаан иҟаҳамҵароуп, ҳхәыҷқәа рыцҳан иҟаҳамҵароуп, избанзар, ирыцҳахо дара рхатәы бызшәала изымцәажәо, изымхәыцуа иҟалар, ахаан иҳанарыжьӡом. Дырмит Гәлиа убас ахшыҩҵак имоуп: шәара аԥсышәала аҩышьа, аԥхьашьа здыруа зегь шәааҟәымҵӡакәа, шәыҩла шәаԥхьала, уи иаанагоз нас, аԥсҭазаараҿы иахьабалак, шәбызшәа иззымдыруа аԥсуаагьы шәҵала, егьырҭ амилаҭқәагьы иргәашәырԥха шәбызшәа, иҳәеит иара. Оумашәа избеит, избанзар, са сазхәыцлон саргьы зны-зынла, абри иргәаԥханы ирҵо иҟауҵароуп, иргәаԥхароуп. Убри аҭагылазаашьа ҳауеит, ҳа ҳбызшәа ҳхәыҷқәа иргәаԥхартә иҟаҳҵар акәхеит. Избанзар, амни ахаарабзаарақәа иамоу ҳцәыӡуа, иҳарӡуа, имаҷны ҳалацәажәо ҳшааиуаз, ҳхәыҷқәагьы рацәак иргәамԥхо, ма ираҭәарымшьо, ма иԥшӡамызшәа рбо, ма ихьымӡӷыршьо. Изакәытә бызшәоузеи ари, ишԥауадаҩу? Ари ала ҳара акры ҳазыҟаҵома ҳәа даҽа бызшәак хҭаҳкуа ҳалагеит, ихҭаркуа иалагоит, ҳара идҳарбароуп шаҟа ихазыноу, даҽазнык абри еиԥш абызшәа џьаргьы ишцәырымҵуа, даҽа милаҭк ари аҩыза абызшәа шырымҳәо. Убри аҟынтә ҳара миссиан уаалны Анцәа иҳақәиҵеит. Ҳара уи аныжьра азин ҳамаӡам. Ҳхәыҷқәа абри иазхәыцуа иҟаҳҵароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа иаҳхашҭуа, иаҳцәыӡуа ҳалагаз ҳаҩныҵҟатәи аԥсабареи абызшәоуп иара. Убри аҟынтә ҳара иахьатәи абри ҳаибашьны, ус ами нас, ҳара ҳақәра зықәроу ҳа ҳаб иԥара аиааира шыргаз еиԥш, абри аҿгьы ҳаибашьны, ус ижәахьанҭазар ҟалап, аиааира ҳгароуп. Убригь даҽа иааироуп, аха ухы уаиааины, убызшәа уманы, уҳәынҭқарра уманы, ишьҭԥааны иуманы унеилароуп. Избанзар, алахьынҵа амилаҭқәа ианырзишоз Анцәа, абри аҩыза алахьынҵа ҳара иаҳзишеит. Убри алахьынҵа ибзиа-ибзиам, иаҳгәаԥха-иаҳгәамԥха, ҳара ианҳадиҵеи, убри ҳаманы ҳцалароуп. Иахьа акырынтә аҽыԥныҳәақәа ҟарҵоит аԥсуа литератураҿы акритик дҳамаӡам ҳәа. Бара бгәанала изыхҟьозеи абри, иаҳҳәап, иахьа ҳҭагылазаашьа шыҟоу ала, акритика аха ҳамамзар, абызшәа абжьы гандаз, абызшәа цәажәандаз, алитература цәажәандаз, ирацәаны адунеи иаҳандаз ҳәа убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоу, мамзаргьы аԥсуа бызшәа, аԥсуа хәыцшьа иаднамкылоу абри акритика? Нас убри ибҳәақәаз зегьы уа еилоуп, хымԥада. Иара аамҭа ианаҭаху, иаҳҳәап, акритикгьы дцәырнагозар акәхап. Аха абри асовет аамҭақәа раан, хымԥада, аԥхьаҩ изоуп акритика зыҟаз, изыҟоу ҳәагьы сгәы иаанагоит аԥхьаҩ гьама ашьақәыргыларазы. Иара ашәҟәыҩҩцәа рзыҳәан акритика, нас, ушьҭа акритика даҽа хырхарҭак аанахәеит. Алитература аҭҵаара бзиа акритика иаҩсуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Акритика ацәгьа, иагу иабзоу мацара абарадагьы изакәи ахаҭа апоезиа, изакәи ажәеинраала, изакәи ажәабжь, абри алитература аҭҵааратә ахырхарҭа сара даара садгылоит. Насгьы абри ажәеинраала ицҟьашәҟәы иқәҵаны, иҵәаӷәаны, ари ас акәым, анс акәым, ажәеинраала азнеира иашаӡам. Ажәеинраала абри ҳара иара иаҳәарц иахәҭоу зегьы иаҳәоит, иаҳәар алшоит аҩныҵҟа. Убри комментариақәак азыҟаҵара, насгьы, ишԥасҳәари, ауаҩы абас иаарӷьны дазымхәыцӡакәа уазнеироуп даара амаршәа кны. Убри акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, уажәы ибҳәаз аҭак сызҳәо сыздыруам, аха акритик, нас ҳара ҳҟазшьа, аԥсуаа ҳҟазшьагьы, амыцхәы ауаҩы днеиҿагыланы, узҿу акгьы иаԥсаӡам, ари иара акәӡам, ҳазусҭцәада ҳара, абри ахә ҳшьартә еиԥш иаразнакала, изакәи абри ҳаԥхьа иҟоу? Ну, акритикатә ҵара, акритика аганахьала аҵара рҵон, ироуан, аха алитературатә ҭҵаара, насгьы даҽакала азнеира, иара апоезиа ахаҭа амаӡақәа раартра, убри иаҳа иаҭахны исыԥхьаӡоит. Бара ишыбҳәаз еиԥш, иахьатәи аамҭазы уи цәырҵуа ҽеим, ани ҽеим, уи еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Ҳара ԥсышәала иҩуа, ԥсышәала ихәыцуа раԥхьа дгылазароуп. Ҳара ҳзы даара убри краҵанакуеит. Убри ахә ҳаракны иаҳшьароуп. Иара ахаҭа ԥсҭазаара нас иалнахуеит, иааннажьуеит. Шьоук аанхоит, ҩымҭақәак аанхоит, даҽа ҩымҭақәак зынӡа ирхашҭыр ҟалоит. Аԥсҭазаара ахаҭа критикуп ҳара ҳзы. Убыс уҳәар ҟалоит алитературатә ԥсҭазаара. Но алитературатә ԥсҭазаара аҩаӡара аҳаракра агьама аҟазаара, аԥхьаҩ гьама ҳаракоуп акритикагьы азызуа. Избанзар, аԥхьаҩ гьама ҳаракызар, иара иалиԥшаауеит, убри аанхо. Даҽа критикак мчыла ари абриоуп ҳәа иара иаҳмырбаргьы. Аха аԥхьаҩ иааӡара, убри краҵанакуеит, ашәҟәыҩҩы иааӡара акәӡам, аԥхьаҩ иааӡара. Ашәҟәыҩҩы дцәырҵуеит, аԥхьаҩ дҳааӡароуп. Убри иҩымҭа иахаҭа идикылартә иаргьы ашәҟәыҩҩы иҩаӡара аҟынӡа дҟалоит. Ну, абзиа, ишәҟәыҩҩыҵәҟьоу иоуп са сызҿу. Амш еиҵылхуан ашәа еиԥш, аԥсҭазаара даԥылан, рыԥхыӡ далоуп арԥарацәа, амра аанызкылаз, рыԥхыӡ дшало, дшалаӡо, лабҿаба днарԥылар, убриоуп сгәы иалоугьы, дырзаанымкылар, уи дрыцәцар дымрашәахәан, дара шанха ишгылоу, абра инҵәоит са сашәагьы, амра аанызкылаз, ос ҳатәы сҳауазма, сықәҵатәы ықәысҵозма, аԥсреи абзареи срыбжьаланы, ацҳа сықәсны сцозма. Аӡиас хышхыҵәан ианнеиуа, зны аԥаҩк иадцылоит, зны ҽа ԥаҩк иадцылоит. Гәында, бара бианамгаӡеит зынӡа апрозахь. Усоума? Абри шԥаҟалеи? Апроза даара иуадаҩуп. Ишәҭахызу? Мамоу, мамоу. Ну, форма, прозатә формала иҩу жәеинраалақәоуп ҳәа срышьҭоуп саргьы, убри аҩыза амомент аан аибашьра анцоз. Дара формас ишьҭырхуа иаауаз ала усҟан ианысҵеит, ианысҵон, уажәгьы зны-зынла, зны аессе, сахьаркыратә ессе ахьӡ аҳҵеит, да? Аха апроза ахаҵа иаҳа ишьҭихуашәа сыҟоуп. Иаҳа абри ахәыцра аныҟоу, иихәыцша ишьақәиргыло, абри аҭаацәа аԥҵан, мамзаргьы аҳәынҭқарра шышьақәиргыло, иаҳҳәап, ахаҵа ихәыцраҿы аҩымҭа ду аиҿкаара дақәшәоит иара аҩнаҭагьы, убыс акәхап ишыҟоу. Аԥҳәыс лтәы, абыржә са сиашаӡам, са схаҭа саҿагылоуп, аԥҳәыс лпоезиа ахаҵа ипоезиа исшаӡом. Аха лара лрольгьы ҽакала иҟами, ԥсабарала. Аԥсабаралагьы аԥҳәыс иаҳа абри, иаҳа апоезиагьы дазааигәоуп. Уи иаҵанакуама ари бажәеинраалақәа, ҩыџьа неиуан, шьапеимаад, рнапқәа рзеимамхо еибаркын. Уиоума иаанаго, дара-дара ихеибарҭәаауазароуп. Хымԥада, агармониа ыҟоуп аԥсабараҿы, иахьабалак. Иаҳҳәап, апоезиа апрозагьы агармониа шьақәдыргылоит. Но апоезиа даҽа дунеиуп зынӡа. Убра ирацәаны ажәа ахархәара аҭахӡам. Ажәа маҷ. Зынӡа икьаҿу аформа, иара ҳаамҭагь ҽакала иҟоуп, уажәы аформа дуқәа ираамҭаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри икьаҿу аҿы, убриаҟара иӷәӷәаны иуҳәароуп, уигь цәгьоуп даҽа ганкахьала, ус ами? Имаҷуп, иҭшәоуп, убри иҭагӡаны иуҳәароуп. Иҭагӡаны иузҳәар бзиоуп. Ну, са сгәанала, поетны ауаҩы дыҩуеит, убыс сгәы иаанагоит. ма дышәҟәыҩҩуп. Дырмит Гәлиа ииубилеи аан бара Дырмит Гәлиа ипремиа банаршьеит. Иаҳҳәап, иахьа Дырмит Гәлиа иҩны аҟынтә ибзаарыцҳазҭгьы, мышкы ҳәа Дырмит Гәлиа дхынҳәуеит иҩнахьы, бааины жәеинраалак бизаԥхьа ҳәа, иарбан жәеинраалаз ибзалхуаз? О, уи даара, даара сыздыруам. Сазымхәыцӡац, аха ухәыцыр, ас еиԥш иҟоу ауаҩ ду иҿаԥхьа ажәеинраала аԥхьара, сыздыруам, сацәшәаргьы ҟаларын, иалысхуазгьы сыздыруам, аха Дырмит Гәлиа иахьагьы, иара дшыҟамгьы, илаԥшҵара, ус уаҩ доуҳа ҳацуп зегьы. Хымԥада, Дырмит Гәлиа иҿаԥхьа абри анцәа иҿаԥхьа еиԥш, анцәа иуҳәарыз, иауҳәари абри ауаҩы ҳәа, убас ҳа ҳзы дыҟоуп алитературазы, ҳара ҳҭоурых аҿы. Сыздыруам, ажәеинраала баԥхь ҳәа сеиҳәамҳәаргьы сыздыруам, иара ихаҭа дсыԥхьа. Аха агәыҩбара бымоуп, исеиҳәарызу, исеимҳәарызу ҳәа. Иахьа хәлаанӡа бгьежьуа бызҿу аусқәа зегьы-зегь рнаҩс, бара бхатәы ани былаԥш зықәку аус аҿы иахьа бызҿузеи? Аиубилеитә шәҟәы рҳәаны, уи нас аизгара аиқәыршәара саҿуп. Ашәҟәы аҟаҵарагьы убригьы даара иуадаҩуп. Ҩнаргылара еиԥш иҟоуп. Иара ажәеинраалақәа ыҟоуп, аха ашәҟәы алҵроуп, аӡы алԥха. Убри ус аамҭала ахьӡ амоуп, сзалымгаӡац, убри саҿуп. Нас ашықәсқәа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа ирацәаны акәӡам, имаҷны иаауеит. Аха иаауа мчыс иамоуп иуҳәаша, ус ами? Уанҿоу хә-жәеинраалакгьы зҩуеит зныкала. Изҩыр сылшон. Аенергиа, иҷыдоу аенергиа ахаан ауаҩы дҿанаҵы шаҟа изҩыз акраҵанакуазаап. Иҟоуп абас ашәҟәы, абсолютное стихотворение ҳәа абыржә саԥхьагьы иқәуп, уажәы-уажә сазыхынҳәны сахәаԥшуеит, иара уамашәа ишоуп, аиҭагануп иара бызшәала, нас еиҭаганы, аха ани ишаҳбалац жәеинраалала еиҭагаӡам иара, иара аҵакы еиҭаганы иҟоуп. Абыржә сиԥхьон Харуки Мураками. Ус изырҳәоит, абсолютный мастер слова ҳәа. Саԥхьоит, еилыскаауеит ишыхазыноу. Ишыхазыноу, аха убри аамҭазгьы убарҭоуп, ҳара ҳаԥсихологиа ахьамам акәу, иахьеиҭагоу акәу, абри са сзыҳәан ак шагу збо салагеит, бышԥарзыҟоу аиҭагақәа? Ихьшәашәоугьы ыҟоуп, иаҳҳәап, ааи, уи даҽа зынӡа, даҽа дунеик, даҽа ҟазшьак иалҵит, даҽа ԥсҭазаарак аҟынтәи, ну, уигьы аиҭага зеиԥшроу еиԥш. Аиеи, сара нас сахьаркыратә еиҭагаҩык иаҳасабала, сара сзанааҭ убри злаку ала, апоезиа аиҭагара. Нас аиҭагара ыҟамызҭгьы ҳара адунеи аҿы иаҳдыруа ахазынақәа ҳаздырӡомызт. Аха аиҭага анеиҭоугалак, зегь раҳа ихадароу узеиҭагаӡом. Иара апоезиа аиҭагара анысыхьчозгьы ус сҳәеит, сара убыс сазааит, убри агәаанагара, апоезиа аиҭагара зынӡаск иамуӡозаргьы ҟалап ҳәа. Избанзар, иара еиҭаугоит ахшыҩҵак, еиҭаугоит асахьақәа, асимволқәа. Аха иара абызшәа ахатә поезиа, иара ахатәы, иара абызшәа иаҵоуп акы, иара афилософиа, иара абызшәа иныҟәнагоит аенергиа, ашьҭыбжь ҷыда, егьи абызшәахь иузиамго, иара ашьҭыбжь ацааира иахылҵуа, амагиа иахылҵуа абызшәа, иара абызшәаҵәҟьа иамоу узеиҭагаӡом. Ахшыҩҵак, ацәанырра зегьы еиҭаугар улшоит, аха апоезиаҵәҟьа аиҭагара даара иуадаҩуп. Убри аҟынтә аиҭага ҳанаԥхьо есымша сара сазхәыцуеит, аиспан бызшәала ишԥаҟаларыз абри аиҭага? Лорка. Аиеи, сазыӡырҩыр сҭахуп убри ашьҭыбжь. Сара ус сгәы иаанагеит, адиск ацзар иаҳҳәап, иара абызшәала уазыӡырҩны, ахшыҩҵак аиҭага уаԥхьаны. Иаҳа уазааигәахон. Ааи, уазааигәахоит, иаҳа иуныруеит. Убри аҟынтә аиапон, саргьы бзиа избоит даара урҭ ажәабжь кьаҿқәа бара ибҳәо. Уаԥхьеит, уамашәа иҟоуп, акагьы уанамҳәашәа убо. Аха зегь акоуп, дара ухашҭӡом, иааҟәымҵӡакәа. Убри аҩыза аԥсҭазааратә ситуациак далацәажәоит, акагьы ыҟаӡам иара, уиаҟара акагьы ҟамлаӡеит. Аиеи, уиаҟара акагьы нырра абри, ма угәы угәаҟынӡа инеи, убыс иҟаӡам иара. Ну, иара ашәҟәыҩҩы ихаҭа иҟазшьа, иара ихаҭа, ихатәы даҽакала даҟазар ауеит. Аиҭагара сара даара ибзиаӡаны сазыҟоуп, хымԥада. Асахьаркыратә еиҭагарала салаган, официалтә литература аиҭагара аҟынӡагь снеит, иаҳҳәап, Аконституциа, мамзаргьы ажәларбжьаратәи азакәан адекларациа, ауаҩытәыҩса изинқәа ирызкны адекларациа аиҭагара сықәшәеит, Биль по правам человека ҳәа еицырдыруа аусумҭа ду, уи ԥсышәалагьы ыҟоуп, егьырҭ абызшәақәа рыла ишыҟоу еиԥш. Иара официалтә литература аиҭагара уи иара ахатә ҷыдарақәа амоуп, даара имариаӡам. Ҳара асахьаркыратә бызшәа ҳамоуп. Асахьаркыратә бызшәа. Ахаҭа ҳбызшәа убыс иҟоуп, асахьаркыратә ҩымҭа аԥҵаразы ишоуп иара. Гәында Кәыҵниаԥҳа, ателехәаԥшрагьы убысоуп ишыҟоу, аиҭага иаҩызоуп. Апоет уаниацәажәо, ахәаԥшҩы иҟынӡа инаугар ҟалоит, дҟәышума, дыԥшӡоума, дуаҩ бзиоума, шаҟа шықәса ихыҵуазеи, аха дахьынӡапоету ҳәашьа амаӡам. Убри аҟынтәи ибзеиӷьасшьоит бышәҟәқәа аанкылан ҳахәаԥшыҩцәа зегьы аԥхьартә. Аҩнқәа срыбжьаланы снеиуеит шьыжьык, аҿымҭра абжьада иҟаӡам бжьык, аҳауа убриаҟара алымҳа ҵаруп, амш ақәыԥсычҳабжь аҳауазар ҳәа иԥшуп. Убри ақәыԥсычҳара иарҿыхоит зегьы, аҩнқәа рыбжьара сааҭгылоит саргьы, рхышә хәыҷқәа зҵаараха сеинасҿаԥшуеит, бызусҭа, бабантәи, бабанӡа иҵаауеит, сызусҭоу, сабантәи, сызшәаҳәом аҭак, сашьҭоуп аҵыхәтәан сахьнеиша ҩнаҭак, убри аҩны аҟынтә ахәыҷы ччабжьқәа гоит, сазааигәахацыԥхьаӡа наҟ инаскьоит, аччабжь арыцқәа каԥсоит иҿыпны, ӡӷаб хәыҷык дхыцәӡа илыҟәшәоит дахьӡаны, ибыхьӡои ахыцә хәыҷ, лызҿысҭырц сҭахуп, ахәыҷымра адунеи аҿ лара дынцәахәуп, ахәыҷреи ахәыҷымреи сыԥсҭазаара ршеит, иалысхра сзымдыруа урҭ срыбжьахеит.